Sobke good evening. Etia sob manu social media, Facebook, WhatsApp te viral hoi ase. Etu news, breaking news opor te moi eneka achanak moi video aro eneka bonai ase. Etia video ke dikhi ase, Kohima aro Dimapur major laga etu rasta te landslide hoina dangor dangor pathor giri kena gari bhangai dina aro manu tu ekjon tu murise koise aro alag khan tu hospital te eneka jokhom pai kena jaise koina etu la huna pra etu la opor te moi family members khan ke bi eneka olop kotha kobo koina moi video eneka aha laga ase. Bishi mon dukh laga kotha ase. 2-3 din hoi kena etu Zunheboto aro Satakha laga major rasta te bi ekdam asurit pabole, ekdam ekta hills, ekta mountain tu slide hoina ekdam bia hoi kena etu eneka sob manu para dikhi ase. To aji eneka manu aro bi muri kena bishi sob manu ke shock kuri dia laga etu dikhi ase. First te moi etu kun manu ase etu gari ke tai etu video recording hoina paise, moi bi dekhai dibo. To etu tai para etu video recording pai kena sob manu ke etu di ase. Kiman bhoi ase, kiman achanak, mane 1 second bi chance na di kena etu pathor ahi kena tu gari tu tinta tu ekdam tai la suku osor te eneka bhangai dia laga, etu bia kuri dia laga tu tai para video capture kura moikhan sob dikhi loi ase. To first te kun manu etu video capture kuri ase, apni khan, apni ke bi moikhan sob pratna kuri di ase. Aro family members khan moikhan sob pe etu manu ke karne bi pratna kuri dibo lage. Kile mane tai para moikhan ke reality ki ase to moikhan ke sob ke dekhai dise. Aro kun manu para tai etu video capture kuri thakise, etu manu ke bi moikhan bi tai la atma ke aro tai la physically bhoi khai kena etu shock hoi kena eneka na thakibo karne tai la atma ke bi aro takat dibo karne moikhan sob prayer kuri dibo. Aro apuni ke bi moikhan kobole mon howa tu, tai khan pray kura nai koa nohoi, hoile bi apni bi kiman Isor bhal ase, apni laga Isor para apni ke iman apni la suku osor te hoile bi apni ke bachai dia laga tu bishi dangor kotha ase koina apni bi Isor ke thanks dibo lage koina moikhan sob manu para apni karne bi Isor ke thanks dia ase. Aro apni bi eneka moi osor te ki dikhise na koina bhoi khai kena eneka mon dukh para apni eneka na thakibi. Isor para apni ke bachai dise aro apni bi Isor ke thanks kurina eneka thakibo. Family members khan aro kun manu etu ke jokhom pua laga, etu ke gari bhangai di kena manu life bi jai na etu mon dukh thaka khan ke bi apni khan Isor para bhal napai naki, ena ki hoise na koina eneka bhabna nakuribi. Hoile bi sob Isor laga plan ase, achanak moikhan bi eneka hoi jai. Hoi, dunia manu moikhan pekhai, mon ke pekhai, hoile bi upai nathaka la ekta situation ase. Etu karne Naga manu khan moikhan sob bi tai khan la family karne bi prayer kuri dibo. Aro koa nishina, ajikali eneka rasta bia ase, baris gira para. Etu karne recently sob jaga te etu rasta tu nutun nutun khundi kena ase. Etu karne moikhan bera time te sob manu tu olop alert kurina, olop landslide area ase koile, especially jaga jaga te bi ekta signboard bi rakhe. Aro kun manu etu highway authority hobi, road state laga hobi, national laga highway authority sob khan hobi, apni khan bi rasta bia ase, accidental jaga ase, nohole landslide ahibo nishina ase, ekdam dangor turning ase koile tu etu ke tu apni khan bi etu signboard khan bonai dibo lage. Besibhag moikhan Naga laga rasta te, bosti bosti ja rasta te ek short short turning khan bishi ase. Hoile bi moikhan tate signboard khan ekta bi, mane signboard khan nathaka bishi jaga ase. Etu karne apni kun contractor ase, kun leaders khan ase, rasta iman crore crore laga apni rasta bana time te some few thousand laga ekta signboard to eneka hole ase. Etu karne signboard likha to bishi important ase. Etu signboard to likhi dile bhal ase koina etu ekta request kuri ase. To koa nishina, moi khan bi sob alert hobo lage. Kiman rasta bia hoile bi, kina hoile bi, moikhan to nichu la kam howa para to berai thakibo, bera to nacharibo, hoile bi alert para berabo karne. Etu hadsa hoa, etu accident hoa laga, etu incident ke mon dukh hoa laga, aro sob manu para prayer para, pratna para modot kuri dibo de koina breaking news nishina, aro sob manu ke mon je prayer ke lobo karne, prayer ke tahan ke modot kuribo karne, aro sob manu ekta mon huru nohoi kena, moikhan bi Isor ase de koina bhoi nakhabo karne, etu message to moi banai dia laga ase. Thank you all.